Таатта улууһун генофондунай хаһаайыстыбатыттан 20 саха сүөһүтүн Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэтин Ходоро учаастагар Аркадий Дмитриев бааһынай хаһаайыстыбатыгар бу күһүн аҕалбыттара. Бу күннэргэ Аркадий Дмитриев саҥа хотонун аһыллыытын үөрүүлээх быһыыга бэлиэтээтилэр. 100 төбөҕө анаан саҥа хотону туттубут тыа сирин биир бастыҥ туруу үлэһитэ Ходоро нэһилиэгин олохтооҕо 2013 сыллаахтан бааһынайдыыр Аркадий Дмитриев Синньигэс алааһыгар турар саҥа хотонугар уопсайа 60-тан тахса төбө сүөһүнү кыстатар. Мантан 20-тэ саха боруодатын ыччат сүөһүтэ. Аркадий Дмитриев Чүүйэттэн 25 километр сиргэ тайаан сытар Ходоро учаастакка ыра санаа оҥостубут санаатын олоххо киллэрэн, үлэһит киһи үгүс тутууну ыыппыт. Быйыл дьиэ кэргэнинэн граҥҥа тиксэн тутууларын таһынан тыраахтар, оттуур техникэ, итиэннэ күн сырдыгыттан ылыллар электричествоны оҥорор панеллэри атыыласпыт. Ону сэргэ сахалыы балаҕан, гараж туттан хаһаайын саҥалыы тэринэн үлэлиир былааннаах. Аҕай хоту аһы сиирин быһыытынан оттон билигин же территориям кыра. Ону бу көрөн турар сүөһүлэрим отунан 100 төбөҕө тиэрдэр кыахтаахпын диэмин ол иһин билбэтэҕим. Симменталынан хайдах да 100 төбөнү аһатар ходуһам да суох, тугум да суох. Онуттан ол сыалтан биир үксүн. Уоннаттан оҕолорбун натурально аһынан аһатар баҕаттан. Республикатааҕы Тускул саха сүөһүтүн генофонднай харыстааһынынан, тарҕатыытынан уонна тэнитиитинэн дьарыктанар тэрилтэһинэн күн бүгүн 500-тэн тахса саха сүөһүтэ баара биллэр. Онон бу тэрилтэ улуустарга саха боруодатын тарҕатыыга үлэлэһэр. Холобура, саха сүөһүтэ жирноһа үрдүгүнэн, белогун хаачыстыбата үчүгэйинэн, биһи ферменнэри арааһынан атын үүттэртэн туох да итэҕэһэ суох. Холобура, биһиэнэ орто жирностьпыт 5% ыллаҕына, 4-тэн тахса 5% ыллаҕына, холобура, базиснайга таһаардахына, биһи хачча түтүөр улахан үүттэрбэппит. Этин хаачыстыбатын этэр буоллахына, саха сүөһүтэ мраморный сүөһү диэн эттээх диэн буолар. Холобур, атыыр оҕус 500-тэн таха киилэ буолар. Улахан төлөһүйбүт ынах сүөһү 300 киилэ буолар. Онон кыра даҕаны бэйэбит мин ханыахпар, холобура бу дьарыктанар киһи быһыытынан эттэхпинэ, кыра даҕаны сүөһүтү көрүөххэ наада, саха сүөһүтүн. Мэҥэ Хаҥаласка үйэ аҥаара сыл буолан баран саха сүөһүтүн боруодата сөргүтүлүннэ. Онон сахалар бэйэбит төрүт сүөһүбүтүн кыра ходуһалаах сирдээх-уоттаах дьон көрөллөрүгэр-истэллэригэр табыгастааҕын уонна этин-үүтүн хаачыстыбата атын сүөһүгэ тэҥэ суоҕун тыа хаһаайыстыбатын специалистара сыаналаатылар. Зоя Герасимова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.